BJP-sa Conrad Sangmako CM ong·ata ine mukul matnangata. MDA sorkarini a·sel Garo Hills-o manderang merongna dilenga. GHADC-ko namdabatna man·gen inesa manderang NPP-na puonachim. BJP-ko Hindu party ine matnanganichi Gambegre by-election-o nangchakani dongjawa. Talbate koborrangko joljol parakatgen. Re·baenggipa November-ni 13 tariko ong·atenggipa Gambegre by-election-na dingtang dingtang political dolrang, candidate-rang campaign ka·tokengon TMC-ba ia by-election-na bilaken campaign-ko ka·na a·bachengaha. TMC-na campaign ka·aniko TMC-ni dilgipa aro a·dokni gitcham Chief Minister Dr. Mukul Sangma dilenga aro batanggimin salrangoni ia ua Gambegre constituency-ni ning·o donggipa dingtang dingtang biaprangona re·ange campaign ka·angaha. Gambegre constituency-o ua TMC-ni candidate Sadirani M Sangmana campaign ka·angengon BJP aro NPP-ni gisepo bakrimani donga aro una skangde a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma Selsella Assembly Constituency-o changgnina kingking amako man·enba MLA election-o susana ka·dongjachim ine parakataha. Ua amako man·enba election-na susana ka·dongjachim aro ua MLA ong·kujaon BJP-ni dilgiparangsa uko Chief Minister ong·ataha. Maini gimin uko Meghalaya a·dokni Chief Minister ong·ataha ine sing·ani aganchakengon maina ua BJP-ni mandean ong·achim ine mukul matnangate aganaha. Lok Sabha election-oba BJP aro NPP bakrime kam ka·anirang parak ong·aha ineba Sangma aganaha. Lok Sabha election-o BJP aro NPP dolrang gipin candidate-rangko chena gita ku·cholsan ong·e voter-rangko salna jotton ka·aha. Uamang BJP aro NPP dolo candidate saksasan ine manderangna aganaha. Aro unosa manderang uamangni match ine chanchienggipara Pherusachim ine ma·sina gita man·aha. Maina uno match-ni ganding go·okako manderang nikna man·aha ine mukul matnangataha. NPP aro BJP-ni noksarang dingtang ong·genchimoba uamangni miksonganirangde apsan ong·aia ineba TMC dilgipakoba una parakataha. November 13 tariko ong·atenggipa Gambegre by-election-na dingtang dingtang political dolrang, candidate-rang campaign ka·engon, Mongolbar attamo Congress dolba Meghalaya Pradesh Committee baksa aro indake President Vincent H Pala-ni Turani MP Saleng A Sangma, MPCC-ni Working President Deborah Marak, gitcham MLA SC Estamur Mominin aro gipin dilgiparang baksa Congress candidate Chingja M Marakna Gambegre constituency ning·o donggipa Darren a·gal dingtang dingtang biaprango campaign ka·angtokaha. Ia campaign ka·anganio Turani MP Saleng Sangma manderangna agan parakangengon NPP-chi dilenggipa MDA sorkariko matnangatenba ia sorkarini alaksiani a·sel Garo Hills-ni manderang maming namgnirangko man·jaenga. Indiba NPP baksa bakrimenggipa manderangsan namgnirangko man·enga ine parakataha. Angni MLA ong·chengani somoio Christmas-na skang anga constituency-ni dingtang dingtang biaprangona wenangon bang·a manderangan merong brena gita angoniko tangka paisako bi·rongachim. Indiba angni MLA ong·ani skanggipa term-on ian dakgipa neng·nikaniko anga namatna man·aha. Aro manderangni nangchongmotgipa bosturangko sokate on·ahani gimin darangba Gambegre constituency-o merong brena gita tangka paisarangko bi·giparang dongjaha. Indiba batanggimin bilsionin ia MDA sorkarini tangka paisarangko jakrejani a·sel manderang da·oba merong aro ma·manti nangchongmotgipa bosturangna dilna a·bachengtaiaha ine Salengkoba una parakataha. Bangladesh a·songoniko niamgri gue badingani a·sel maikai Garo Hills-o gue game ge·e cha·gipa manderangna neng·nikanirangko chagrongna nangahachim, iani bidingoba ua NPP sorkariko matnange aganangaha. Skangode gue bag prakko gong 6000 ka·e palna man·achim, indiba da·ode gong 2000, 3000-san palna man·aiaha inekoba una parakataha. Indide ian an·ching sorkariko matnangna agre sako matnanggen? Sorkarise ian dake niamgri guerangko badingna on·enga aro ian dake niam man·gipa tangkarangchin uamang na·simangna ma·manti bosturangko suale on·skaenga ineba Turani MP aganataha. Ia sal somoirango a·doko drugs jakkalanirang batroengani gimin ua sorkariko matnangataha. Na·simang an·tangtangan dilgipako seokanio daito donggiparang ong·e name chanchie seokna nanga. Na·simang an·tangtangan dilgipako seokanio daito donggiparang ong·e name chanchie seokna nanga. Meghalaya a·dokko man·aoni baita bilsi ong·aha chanchie nibo, indita bilsirangna Garo Hills-ni maini gimin ja·man chakkuenga? Skangode Meghalaya a·dokko lekka pora on·anio nambatgipa ine mingsing minggamachim, indiba da·alo namjabatgipa ine mingako man·skaenga inekoba una parakataha. Iana skang MPCC-ni President Vincent Pala jinmana agan parakskaengon Congress dolni cheaniko ra·doangkuna ine Congress candidate Jingjang Marakna punchina Gambegre constituency-ni manderangko didiangskaha. Tura Lok Sabha seat-ko saleng cheani ja·man Meghalaya a·dok gimikon Congress-ni dolni balwa balna a·bachengtaiaha. Aro apsan daken NPP aro TMC dolrangoniba hajal hajal manderang Congress dolo bakrimengaha. A·doko sorkariko rikahani gimin District Council election-oba NPP-ko sekenchimode tangka paisarangko aro dingtang dingtang scheme-rangko man·bae on·an baksana Garo Hills Autonomous District Council-o kam ka·enggiparangnaba jan tian dormako on·gen ine NPP-ni dilgiparang ku·rachakani gimin 2020 bilsini GHADC election-o Garo Hills-ni manderang NPP-ko seokahachim. Indiba NPP-ni Executive Committee-ko rikchengaoni da·alona kingkingan dingtanganiko ra·bana man·jaha ine Gambegre-ni election chong·motan by-election-o TMC-ni dilgipa Congress candidate Susenggipa Sajeani M Sangma matnangataha. An·tangtangni biaprangko, an·tangtangni ong·enggipa obostarangko nienba name chanchisengesa ia Gambegre election-o dilgipako seokchina gitaba ua constituency-ni manderangko didiataha. A·dok sorkari ba District Council-ko niatgenchimoba an·ching pilakni gita namro silroni pal namjabatronikosa nikna man·enga. MDC election-ni somoio uamang a·doko sorkariko rikahani gimin District Council-oba tangka paisarangko aro scheme-rangko man·bae on·an baksana jan tian kam ka·giparangna dormarangko on·na man·gen ine ku·rachakenba NPP-ni candidate-rangko seokchina manderangko aganaha. Manderang uamango ka·donge uamangni candidate-rangko seokaha aro uamang EC-ko rikna man·bebeaha. Indiba da·alo mai ong·enga? GHADC-o kam ka·enggiparang ja 35 batpile dormarangko man·tokkujaenga. Aro Garo Hills-ni namro silronina ma·mong sorkarini chambatgipa tangka paisarangko uamang jakasiatenga. Uni giminsa Gambegre constituency-o donggipa songdong manderangko anga mol·molenga. Ia changode uamangni tom·tomdapgiparangko bebe ra·jachina aro an·tangtangan chanchie namgipa dilgipako seokchina Sangma koborna parakataha. Na·simang sakantini jakrangon mobile phone-rang donga, kakketko Google-o sandie nibo aro an·tangtangan ma·sie ra·bo. Na·simang an·tangtangan dilgipako name basee seokbo ineba ua aganaha. Gambegre constituency-o namro silroni donggijaniko nike ua an·tangan nikman·aha ineba janabatskaengon iani giminsa ia constituency-o namro silroniko ra·bana miksonge ia by-election-o susaenga ineba TMC candidate parakataha. Ia by-election-o ang baksa susaenggipa candidate-rang jechi re·angoba bon·changgija ku·mot jetanirangko dakenga. Indiba indake ku·mot jetaiana an·tangtangni vote-rangko on·nabe. Nang·ni wilwilao mai ong·enga ukosa nienba badia dilgipa baksa na·simang an·tangtangni neng·rianiko agane on·na man·gen, uandakgipa dilgipako seokbo ineba Sajean koborna parakataha. BJP-ko Hindu party ine dingtang dingtang dolrang matnangna jotton ka·engoba ian Gambegre election-o maming nangchakaniko ra·bajawa. Aro uamang ia by-election-ko chena gita gisiko nange kamko ka·aigen ineba Budbar salo BJP dilgipa a·dokni cabinet L Hek koborna parakataha. Skangoni dingtang dingtang dolrang BJP-ko ian dake matnangna jotton ka·enga aro ian maming gitalni kattaba ong·ja. Indiba manderang kakketko ma·sia aro ian maming dakeba party-na nangchakaniko ra·baja ine koborna parakataha. BJP-ko Hindu party ine matnangako jegalatengon ua an·tangba Christian ong·a. Indiba BJP-ni MLA-ba ong·a ine koborna Hek parakataha. Manderangna angan toe niani ong·china aro anga BJP-o ong·aiana Hinduni bewalko ja·rikgen ia katta ong·ja. Badia party-na aro badia candidate-na puna uade manderangni sikaniso pangchaka. Tura Lok Sabha election-o NPP-ni namako man·anina BJP-ko matnangaha ine miksonge mesoke on·anina aganchakaniko on·angengon Lok Sabha election-ode chinga NPP-na chakpaniko on·aha, indiba ia changode chinga an·tangtangba susaenga. Ian dakgipa matnanganirangnade da·osan ong·ja, indiba skanganin dongska. Ia by-election-o BJP-ni susaanian Gambegre constituency-o namro silroniko ra·bana miksonganin ong·enga. Chingni miksonganirang miksonganian namro silroniko ra·banisa ong·enga. Gambegre constituency-ni manderang BJP-na punode namro silronirangko sokbaigen ine chinga ku·rachakenga. Manderangna Prime Minister-ni a·bachengate on·gipa bang·a scheme-rangkon ra·bae on·na man·a. Uni gimin uamang bang·bate namgnirangko man·na sike ong·ode, uamang BJP-na puna nanggen ineba Hek koborna parakataha. Da·alna songgimin koborrang matchota, sakantiko mitela.